Toi íba yó Malaysia Zufur Farat asé dé, zibá asé Enjamullah bái, hás gorí. Mor ador Rofik bái kiyá endilla hosto far, duk far, kiyá mui yó de bordac gorí no farom. Mui yó de héndilla furani hín bordac gorí no farom. Mor Rofik bái keéngorí sóibo, alasár mazé de Rofik báir mon no zura, dil no zura kiyólla. Zibá Ajeda hoór, Ajeda loi muhábbot gorí óre. Dui sokór gúmoré eri di félaiye, feçor bátoré eri di félaiye de íba. Kabla Rofik bái hoó de íba, íba Cinnarbil Fuk farar, íbaré héçe Sásara Rofik hoilé beggúne sinito, kintu íbar ehón asé de Malaysia alasár mazé. Hás gorí Enjamullah báiye bordac gorí no fari óre ar uggúa formaic diye aijja. Disembor, 2023 Disembor 24 tarikor formaic íba ódode. Fuañijjar furani, Kabla Rofik báiyor furani bordac gorí no faredde Enjamullah báiye. Rofik bái ella formaic íba diye de. Ar no zalaiyó tui Ajeda, hañdibolla sokót faní nái. Ore premor zala, boro zala re. Premor zala, boro zala re. Duka diyo Sajida kiyólla, mona kiyólla. Tui Ajeda ar no zalaiyó, hañdibolla sokót faní nái. Rofik bái hoódde, no zanitam tui Ajeda fattór dólibi. No buzí ken Ajeda loi goijjílam háti. No zanom Rofik tui Ajeda fattór dólibi. No buzí ken mui Rofike goijjóm de háti. Mottún gúm no dóre, alosar uri Ajeda. Mottún gúm no dóre, alosar uri. Ajedar sinta sinta, to sinta sinta. Ajeda more ar no hañdaiyó, hañdibolla sokót faní nái. Rofikore ar no hañdaiyó, hañdibolla sokót faní nái. Zibá asé alosarore, Kabla Rofik bái. Zufur farottún formaic diye Enjamullah bái. Ar hoódde Rofik bái de asíle re, Ajedare sai. Tui zudi duka di gele, óibo no bái. Mottú háilla bicán, gúme no dóre Ajeda. Háilla bicán, gúme no dóre. Ajedar zohór lot no fai, ar lot no fai. Rofikore no zalaiyó, hañdibolla sokót faní nái. Ar hoódde Enjamullah báiye, bicí hoctho gorí faiyóm Rofik báiyoré. No zanitam Ajeda bi duka dibo re. Rofik bái manai no fare, ó buz monore. Aci tar baf maye mili duka diye re. Ore haça gadi baita murile, ar furani cúi no faitum, cúi no faitum. Aji da tui ar no handaiyó, handi bolla sókot fani nai, handi bolla sókot fani nai. Ó furani. Toi bái, Malaysia Zufur Farat asé de, zibá asé Enjamulla bái, hás gorí. Mor ador Rofik bái kiyá endilla hosto far, duk far, kiyá mui yó de bordac gorí no farom, mui yó de hendilla furani hín bordac gorí no farom. Mor Rofik bái kengori sóibo, alasar mazé de Rofik báir mon no zura, dil no zura kiyólla. Zibá Ajeda hoór, Ajeda loi muhábbot gorí óre. Dui sokor gúmore eri di félaiye, feçor bátore eri di félaiye diba. Kabla Rofik bái hoó diba, íba Cín Narbil Fuk farar. Íbare héçe Sásara Rofik hoilé beggúne sinito, kintu íbar ehón asé de Malaysia alasar mazé. Hás gorí Enjamulla báiye bordac gorí no fari óre ar uggúa formaic diye aijja. Disembor, 2023 Disembor 24 tarikor formaic íba ódode. Fuañijjar furani, Kabla Rofik báiye furani bordac gorí no fare de Enjamulla báiye. Rofik bái ella formaic íba diye de. Ar no zalaiyó tui Ajeda, handi bolla sókot fani.